Hallelujah. Igama ngubonisile, ndiyazalwa kwaShezi, ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu Yesu. Uyayinceda kakhulu impilo yami. Namhlanje sizovula kwiProverbs chapter 2 verse 5. Siphinde sivule kuProverbs chapter 19 verse 21. Proverbs chapter 2 verse 5 ufundeka ngolhlobo. Trust in the Lord with all your heart and lean not to your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make your paths straight. Go 19 verse 21. Many are the plans in the person's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Hallelujah. Benzocela umongameli uSandlana athandaze. Mawungcwele uNkulunkulu namandla, nali Nkosi izwi lakho Thixo wethu ongcwele, ethi iBhayibhile liyahlaba lohlukanise. Thixo wethu namandla, lifundiwe Nkosi emini, thetha ngalo impilo yethu ihlanguleke, thetha ngalo Nkosi sakheke egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Thetha Nkosi silindile okuthethwayo nguwe Thixo wethu ongcwele. Ndlela zethu azisincedanga Thixo wethu, kodwa silindizwi lakho ekuseni. Thetha ngathi uyaqala Thixo wethu namandla. Nanku Nkosi umntwana wakho emile endaweni yakho engcwele ngodume. Thixo wethu ongcwele, sithulisa imimoya kaSathana ekhohlakeleyo efuna ukuphakama ngaphezu kwezwi lakho. Sithi izwi lakho lizofundiswa, izwi lakho lizoviwa, izwi lakho Thixo lizokwenziwa egameni leNkosi Yesu. Amen. Amen. To chapter 19 verse 21. Many are the plans in a person's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Hallelujah. Ikhona lento inenhliziyo, ikhona lento ine-plans. Ithi umuntu une-plans ezininzi. Hallelujah. Uke wathi uYehova kuJeremiah chapter 9 verse 21, I know the plans I have for you, declares the Lord, the plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope for the future. Hallelujah. uThixo unengcinga ezinhle ngathi, kodwa ngapha nathi sine plans ezininzi. Hallelujah. Hallelujah. Ndiya entweni ethi uthi uThixo apha ekugqibeleni, ilithi ilizwi likaThixo apha ekugqibeleni, but it is the Lord's purpose that prevails. Yes, you have your plans ozibekileyo, kodwa ithini injongo kaThixo? Are the plans onazo ziyayibala lento ifunwa nguThixo? Hallelujah. Utshilwe kuJeremiah wathi une-plans. Hallelujah. Yes, now unazo i-plans. Ingaba i-plans zakho ziyahamba kwi-purpose kaThixo ngawe? Hallelujah. Ingcinga, ndicinga before you plan, you think. Sebenzisa ingqondo, sebenzisa inhliziyo. Inhliziyo uDavide uke wakhala wathi dala phakathi kwami inhliziyo ehlambulukileyo. Are your plans
plans from a pure heart? Are your plans serving the purpose of God? Hallelujah. Ingaba iplans zakho, ingcinga zakho ziyayiseva na ipurpose ayibekile empilweni yakho uThixo? Amen. Une plans ezininzi ngawo uThixo, une plans eziphakeme kakhulu, kodwa nawe uzibekele zakho iplans. Where do you base your plans? Hallelujah. Are you basing your plans from your family? Ubone ukuba ifamily yakho iphila kanjani, waplana ukuba mna because bayahlupheka mna I will prosper. Hallelujah. And wayibeka iplan yakho uba mna ngizohamba kanje, utata uhluleke apha mna ngizokwenza kanje ukuze ndiphumele phaya. Kodwa uThixo yena uthi plans zakhe ziphakeme ngawe. Mhlawumbe bona their plans were from the floor, and when you are basing your plans ngento esezantsi, kodwa uThixo yena bezothi xa iziqala iplans zakho aziqale on the ceiling, but you are limiting yourself ngoba kaloku ujonge emva, awujongi ukuba uThixo uthini kuwe, ujonge emva ukuba bekusenzeka kanjani. And yet uThixo iplans zakho, he wanted to start them up high there. Hallelujah. Hallelujah. I want us today ukuba simcela uThixo to send us the Holy Spirit. Ndike ndathi ngenye imini to align us with his plans. Ngoba thina sicinga apha kanti uThixo yena ucinga phezulu ngathi. Hallelujah. And so zenza plans zakho, commit them to the Lord. Hallelujah. Yabona ke xa sowuzicommittile kuThixo, uThixo uza kunikeza i-understanding ukuba mntana wami yebo uyakufuna lokhu kodwa kukulungele. This is what is in store for you. Oku endikubekele kona. Hallelujah. Commit your plans kuThixo. Uplans athi yena ezakhe ziphakeme kunezi zakho. Hallelujah. Kodwa yonke lento idinga obedience, idinga transformation. Hallelujah. Uke wacinga utata kaDavide, wathatha uDavide wamsentabeni ukuba yolusa izimvu. Iplans zakhe were different, but uThixo had different plans for David. Hallelujah. Hallelujah. Akayazanga utata kaDavide ukuba njengobeshiya bonke abantwana bakhe ethatha lo mncinci ncima, he was vulnerable, ukuba makayohlala endle adibane nezinto ezinkulu. Akazange okokuqala ukuba usetyenziswa nguThixo because he has a plan for David. Hallelujah. Akazanga ukuthi he's taking him for training because izinkulu uThixo azibekela uDavide, yena bejonge on the horizon kanti uThixo ujonge phezulu. Hallelujah. For I know the plans I have for you, the plans to prosper you, the plans to give you hope. Hallelujah. Ndithanda kakuhle kuthi kusempini amadodana wakhe amakhulu esempini, uthuma lo mfanyana uDavide ukuthi makabahambisele ukutya, kanti akazanga ukuthi is accelerating the plan of God. Icebo likaThixo eliphakemeyo. Hallelujah. He didn't know. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyamthanda uThixo ngoba yena kajongi ngalamehlo esijonga ngawo. Hallelujah. Namhlanje masivuleni amehlo ukuze uThixo ezosibonisa indaba ezinkulu ezinqabileyo. Hallelujah. Kuba kaloku ingcinga zakhe ziphakeme kunezethu, iplans zethu zincinci kakhulu kuneplans
yakhe. Hallelujah. Hallelujah. Uthi sawunayo iplan, commit it to him. Sisezongena ku-2026 siyazenza iplans, but today God says ezi-plans zakho zicingile, one, do they serve the purpose akubekele yona? Hallelujah. Ezi-plans uzenzayo zakho, hallelujah, do they serve the purpose? Ezincinga zakho uzicingayo, do they serve the purpose of God? Do you want this house because ufuna ukuba nendlu? Uthini ngoThixo xa sekunikile lendlu? Do you want this car kuba ucingela wena ukuba I want to drive to work? Le moto uzoyenzani xa sekunikile uThixo? Ukhona uThixo kule plan yakho nemoto na? Hallelujah. Hallelujah. Uthi uThixo ekseni, hallelujah, uthi in your plans ozicinge ngenhliziyo, inhliziyo ecinga into ezimdaka, ingqondo yakho ekigcine into ezimdaka, kodwa ezi plans uzenzayo ingaba ziyayiseva na ipurpose ayibeke kuwe. Hallelujah. And sometimes we glorify the devil with the afflictions that we experience. Uthi uSathane undenze oku, kanti kusecebeni likaThixo, kanti kuyiplan kaThixo. Hallelujah. Kodwa uzuyi-understand because the position ohleli kuyona awukwazi ukumva, awukwazi ukummamela. Njengoba ekufaka kulo mlilo uThixo, it's the way of downloading izinto zakho. Hallelujah. Akazukwazi ukuzidownload uThixo izinto zakho ungangenanga. Hallelujah. Kwezimeko you choose the gate. Hallelujah. Ohamba ngalo imeko ziyakwenza ungafika mnandi, kanti kuzowudownloadwa izinto zakho nguThixo, because iplan kaThixo ukuba ungene apha ukuze uphume uyilento afuna ube yiyo wena ujonge ekufutshane. Hallelujah. Kodwa iziplans ziphakeme kunezakho, ingcinga zakhe ziphakeme kakhulu. Hallelujah. Ezinye izinto sizijonga ngamehlo ucimba yiyo kanti ayiyo. Hallelujah. Uke wenza lo mistake uSamuel. Hallelujah. Ufanele kuyo anoint king, wabona one of these brothers kube nesithomo wacimba nguye lo, yiyo le ngcilimbela, kanti akazanga ukuthi uThixo akajongi ngalawa amehlo. uThixo unamanye amehlo kujonga. Hallelujah. Uba nikhumbula kakuhle uDavide kaloku ngulowa yana. Hallelujah. That's why I understand David athudeke itafile phambi kwababandezeli bami, indebe yami yachithima. Hallelujah. I love David because he understands, hallelujah, the plans of God. Hallelujah. Hallelujah. Uyayazi uDavide anqonda uba wayiveka mnandi in the wilderness xa isilwa nebhere. There are scars kancinge ezashiyekayo, because ndike ndibone in the movies ukuthi ibhere into enkulu kangakanani, ibhere into vicious kangakanani. So are the troubles in your life ezifikayo zilela bhere uDavide alinqobayo, because he understood ukuba uphethe bani. Today you need to understand ukuthi uphethe bani. Uphethe umuntu oneplan yakho. The master plan is with God. Hallelujah. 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 Ndimthanda uDavide xa izobetha uGoliath, uyambona eziphethe zonke izinto, but indoda eyayi-understand ukuthi iplani yayo
ukuthixo uthi xa ezombetha uthi andizingantshuntshe namkhonto kuwe kodwa ndiza negama likaYesu. Haleluya. Ekuseni siphethe loo ndoda enguthixo enemaster plan yethu. Ekuseni siphethe loo ndoda that you need to consult. Xa ubona zakho iiplans azihambi kakuhle uye kuyo uthi thixo icebo lakho iplan yakho ithini ngam nako sendiva olu hlobo. Hallelujah. I so wish today you can understand ukuba ungubani wena unguthandiwe eyakho master plan is in the safe of the Lord. Eyakho master plan isezandleni ezishushu. Umuntu owaba neplan kuqala indalo waba neplan seyimoshakela indalo wanqamunyana wakho yedwa amzeleyo ukuze mna nawe sibizwe ngabantwana bakhe because ubonile ukuthi you have diverted from his plans. Hallelujah. I wish you can go back sekungahambi kakuhle uyobuza kuThixo ukuthi kanene wawusithini on the master plan kodwa uno understand if awukho endaweni right. Hallelujah. uNkulunkulu uyathetha ekuseni ngomfundisi ngonyama uthi teach me your way, O Lord, that I may rely on your faithfulness. Give me your undivided heart that I may fear your name. Hallelujah. You go back to that God. Hallelujah. Here's your master plan. May He open your eyes this morning, but not amehlo enyama kuba wona zokubonisa izinto ezingafunwa nguThixo kodwa makakubonise ngamehlo akwamoya so that you can understand your purpose this morning and align your plan with His, so that noba kuhambi kakuhle kodwa you understand ukuba uThixo ufuna ntoni ngawe egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen.